kawm me me. Hais txog ntawm qhov peb yuav mus muab peb tus Gmail haum peb lub xov tooj, tus twg yog peb tsis nyiam thiab peb tsis xav siv lawm peb yuav muab tshem tawm, es peb yuav tshem li cas. Li ntawd nej sawv daws ho los soj qab thiab pab los caum caum kuv es peb mus saib ua ke na. Ntawm no kuv yuav coj peb mus saib txog hais tias peb yuav nkag mus li cas thiaj li mus lwv tau peb tus Gmail tawm na. Ua ntej tshaj plaws peb yuav mus saib ces peb yuav mus nrhiav ntawm peb lub program Gmail ntawm no. Peb yuav los nkag ntawm peb lub Gmail no, lub program Gmail no na, ntawm qhov kuv mais xim liab liab ntawm no na. Ces peb los mus kawm, peb los mus saib rau hauv seb nws ho zoo li cas. Thaum peb nkag kiag tau no rau hauv no, ces nws yuav tawm los zoo li no na. Xws mus hais tias nej twb pom qhov saum no na, tus vais daj daj saum no, nej yuav nkag rau lub taub hau saum no na. Nkag rau saum no, ces tus kuv xav lwv twb yog tus no lawm na. Tus kuv xav lwv yog tus, xws mus hais tias kuv twb xav lwv yog tus no lawm. Cov hauv no yog kuv cov thiab. Ces yog nej leej twg ho tias, xws mus hais tias nej tsis tau nkag li no na, ces nej yuav toob kas lwv tus hauv no ces nej yuav mus taum rau tus, xws mus tias nej yuav lwv tus no na yom, ces nej mus taum rau tus no na, nej mus taum rau tus hauv no. Kuv lwv tus saum no ces kuv cia li taum ntawd xwb ces nej los taum rau qhov hais tias cat kas npas xis no na, cat kas npas xis. Peb los taum rau hauv saib zoo li cas os. Ces peb taum kiag cat kas npas xis no mus saib nws zoo li cas na. Nws yuav los rau tom Google tom no lawm, npas xis Google tom no lawm. Ces nej los mus nrhiav na, nej los mus nrhiav rau qhov qhov mus xoom tua ntawm no, kab thib peb no, qhov mus xoom tua no. Ces nej mam li swb, nej swb nqe los mus nrhiav qhov hais tias lub na, lub npas xis na. Nws muaj ob qho diam, ib qho mas yog, ib qho yog qhov no, ib qho yog qhov no na, ib qho yog hauv qab no thiab. Muab lub thaam khib nyiab na. Ntawm no ces kuv los lwv rau qhov no na. Qhov no twb yog qhov lwv tag nrho na. Lwv tag nrho tus thaum koj tab nkag hauv YouTube thiab nkag rau lwm qhov ces nyob qhov no tag nrho lawm ces lub thaam mus npas xis no na. Ces peb los nkag rau qhov no, nkag rau hauv no. Ces muaj tsis qeeb na, maj mam soj qab saib, maj mam taug li saib seb ho yuav mus li cas. Thaum tawm los li no lawm ces peb los taum qhov hais tias dam nees kas toj no na. Ces peb mus taum kiag rau qhov dam nees kas toj seb li cas. Taum kiag mus rau hauv. Tos ib me pliag. No ces yog leej twg teeb la has yas nab co ces yuav tawm los, yog leej twg tsis teeb ces tsis tawm na, ces kuv teeb ces kuv mus phaj la has rau. Cov no yog la has nab co xwb os. Ok, nws yuav tawm los li no na. Nws tawm los li no ces nej los mus tiv, nej los mus tiv ob qho no na. Tiv ob qho no rau thiab tshaij no, tshaij tshav khaub cai dab tsi dab tsi no nej mam nyeem nej na. Kuv tsis nyeem na, kuv cia li qhia nej hais tias mus taum qhov twg qhov twg xwb. Ces nej nquag ces nej mam li los nyeem tag nej mam li taum na. Ces nej taum rau qhov teeb ntawm no, taum mais tiv rau qhov no, mais tiv rau qhov no ces nej los saib hauv qab hauv no muaj qhov xiav xiav no na. Muaj qhov xiav hauv qab no, qhov no, tias lub npas xis no na. Peb taum qhov lub npas xis. Ok, ces taum kiag rau lub npas xis. Ces yim no peb lub tawm tau na, tab sis mas tseem tsis tau xum npus pes tsawg na. Ces peb thib no peb lub tom no tawm tas lawm ces peb ho los mus tom no na, thim kiag xwb, kuv thim kiag xwb na, kuv cia li thim kiag xwb. Ces nej los mus tau tom tab qhab xov tooj ces nej los mus nrhiav qhov hais tias phub xaw le npas ntxis no na. Nej los tawm qhov ntawm no, nej los tawm qhov ua, tsis yog thov txim, thov zam txim na, nyob qab no na. Phub xaw le npas ntxis no na, qhov no na, tawm qhov no thiaj yog na, tawm no, tawm rau. Ok, ces peb los mus nrhiav hauv Google no, peb tawm qhov no na, peb tawm lub Google no nkag rau hauv. Ces nej los lwaj saum no na, nej tawm peb teev saum no, peb teev saum no. Thov me pliag na, lawv tseem scan. Yog tus npas ntxis tus twg yus tsis siv ces nws yuav tawm mus na. Ok, ces los txog qhov no ces nej los mus taus rau ntawm tus Yeeb Tsim Xyooj no na, puas tab kuv lias tus no na, ces peb mus taus kiag rau hauv. Ok, peb taus kiag rau no ces peb mus taus rau peb teej hauv na. Peb taus kiag rau peb teej hauv no, ces nej los rau qhov tias nam npas ntxis om no na, nam npas ntxis om, ces peb mus taus qab thib ob na. Ok, ces rov qab taus ib lwm ntxiv tias nam npas ntxis om dua thiab. Taus kiag. Ok, ces xam lej na, ces peb muab lwm tawm li no tag ces nws nyob hauv peb lub xov tooj lawm na. Ces peb yuav muab tshem tawm li no tag ces tsis muaj no lawm. Ces nej leej twg saib seb ho puas nkag siab li cas. Yog nkag siab lawm no ho coj mus kawm seb ua puas tau, coj mus kawm siv, coj mus kawm txiav seb puas tau. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi peb mam li sib tham dua thiab peb mam kawm ua dua na ib tsoom phooj ywg sawv daws.